Umngcwabo Wami Part 2 by Mavara the Poet. Endleleni ngihambile ngaligcina lelivi noma Sathane bekafisa ukuthi ngiligcine kude ngawuboni wekugcina umbuso. Phela mina ngiphile njengalabadzala enhloko nalomdzala ngimnikile loludumo waduma ngambeka Sathane enhloko emaduma. Lamhla ngigabe imijiva ngiphethe lithikithi lekungena emazulwini phela angeke ngisakumela kujika ngibuyele ngitozula emhlabathini. Ngisemnyango emazulwini ngiyanconcotha ngibhekela omkhulu wemazulu ukuthi awuvule kakhulu lo mnyango. Kepha tintfo tibe nekudula lapho sengithi ngiyawuvula lo mnyango lizulu ngiyalibuka. Livila lomkhulu langimemeta kakhulu lathi umeleni thatha le ndvuku uyawulungisa similo lesicekako emhlabathini. Uthi kimi musa kubeka zuka ngibekasheleni ngase ngiyithatha le ndvuku ngiyibeke ecebeni. Kancane kancane nelibhuku ngalithatha ngayibhala le nkondlo. Endleleni ngikhihla sililo ngidibene nemfana longenasimilo acuba abantwana labathathu ngathi bhuti lifase lelo bhuluko mhlambe lesakho isimilo singacina. Ngichubeke ngendlela lapho ngive sililo nalabanye baphikisana bathi lona bekaphila sana aphilisana nabo bonke abantu emhlabeni. Bathi lona emphakathini bekangiko konke kancane kancane lehla libhokisi nesimilo esingamthokothisi lo mkhulu esingamjabulisi. Simanga kulapho kuvakala umfundisi athi akusenani phela lona bekangenalo nani. Wathi lona bekayibhasi yemphakathi ubulele umphakathi waceda wathi akuthele umhlabathi. Ngalivivi ngivukele emtholampilo kuyobanika impilo nadolocini labadvute nempilo yami phela bese kude isikhathi. Emnyango ngithole make lothakathi kuba mdzadlana ngithi make wakhathateka yini inkinga. Uthi kimi mntwanami Ungibone ngihleli lana kwayitolo umntanami bekasikhokho kepha cha angisho kudla kwayitolo. Uthi kimi ndodana usemncane le ndzaba ngitayimbathisa awuthi uhlale phasi ngikulandzise. Lona ingubo bekabambathisa lamhla ngithunga leli jezi ngifuna kumbathisa mhlambe nalesakhe isimilo singabuyi. Kancane kancane ngedlula emawadi ngiyabhalisa ngibuka kancane labalele ngiyabalisa. Uthi dokotela lona bekangumdlali lona bekayingwazi ngithi mina yaliphi licembu uthi wenhlitiyo uthi inhlitiyo bekayigwaza emanceba ngathi ke mina Isikhathi sekude. Wabe uthi dokotela ngiyawucisha lo mshini ngase ngiyafulathela ngiyamshiya. Bekungumngcwabo wami part 2.